Егер осы ақымақтығың мен қателік жасайтын болсаң, Ақмарал, мен бәріне өзім қолыма алатын боламын, ұқтың ба? Қалған жылжымайтын мүліктерім мен шотымдағы бар ақшаны Ботагөз Ауданбаеваның баласы, менің немереме туылғаннан кейін ДНК сараптамасы дәлелдеген жағдайда мұра етіп қалдырамын. Мен ше, маған не қалдырды? Масқара. Жанна, ол не? Жанна, мен Мұраттың бірге болған сәті жазылған. Немене? Жанна, өтінем сізден, өзіңізге ештеңе жасап қоймаңызшы. Сендер кімсіңдер? Әкеңіз Темірхан Сәлімұлы бұл үйді сатып жіберген. Жаңа хозяин бізге бүкіл затты шығарсын деп айтты. Сол үшін жұмыс істеу үшін келдік. Баланың әкесі кім, маған соны айтшы. Әйтеуір есін жиятын шығар, өз өзіне келетін шығар. Нақты жауап бере алмаймын. Айдос деген досы да болған сияқты. Сияқты?